Merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için ısırganlı katmer yapacağım. Muhteşem bir lezzet. Şöyle ısırganımı yıkadım, temizledim. Üzerine lor peyniri ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. İyice harmanladım, karıştırdım. Şimdi sıra hamurunda arkadaşlar. Hamurunu yoğuracağız. Hamur içinde 4 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar da maya kullandım. 1 su bardağı ılık suyu da arkadan yavaş yavaş yoğururken ekledim. İyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra şimdi arkadaşlar tezgahın üzerine alacağım. Tezgahın üzerinde de yoğurmaya devam edeceğim. Tezgahta yoğrulunca hamur daha iyi kıvam alıp daha da lezzetli oluyor arkadaşlar. Sonra böyle 5 bezeye böldüm. Sonra da yufkalarımı açtım. Son yufkam arkadaşlar. Hepsini açtım. Açtım, hazırladım bir kenara koydum. Sonra pişireceğim hep beraber. İlk önce merdane ile, sonra da oklava ile açıyorum. hamurumu açtıktan sonra içerisini sıvı yağla yağlayacağım tereyağın üzerine kızartırken süreceğim için içerisine tereyağı katmadım şöyle sıvı yağla güzelce yağladım çok da yağlamadım bu şekil katladıktan sonra içerisine Isırgan karışımını koydum arkadaşlar. Güzelce bu şekilde de katladım, yanlarını bastırdım ki pişerken açılmasın. Üstünü de bastırdım. Sonra sıra pişirmede arkadaşlar. Şöyle tavaya koydum. İki tarafını arkadaşlar hem yağladım hem pişirdim. Ara katları da pişti yani. Hemen kızartıp yağlayıp kaldırmadım. Çevire çevire pişirdim. Ara katları da güzel pişiyor. Yağladım, çevirdim. Tekrardan yağladım. Şimdi bir daha çevireceğim arkadaşlar. İçi de kabarıyor görüyorsunuz. İçi de pişiyor. çevirdim tekrar gördüğünüz gibi ısırgan çok lezzetli oluyor arkadaşlar içerisinde ıspanaklı ısırganlı ama şu an ısırgan da yeni çıktığı için böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar böyle çift çift kızarttım ve pişirdim hazır kesip şimdi içinde göstereceğim İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.